Wuh, berhasil satu kali. Engka jepi makkoro. Oke. Inu pa iya mite. Iya, nakaji makkaro ai. Ko tu iro tana batu e. Weh. De' yanjongi ah. Oi, makurang lalo angingnge ai. Makanja. Kiyo ni pale. Bongkir macenni. Ului. Tiga. Tanre poti. Mattappu-tappu angie. Balluni. Bennani ero. Kije. Di jalan dulu. Ini kecil-kecil banget. Mudah-mudahan itu napettua ya. Mau napettua. Nah, betul. Hari ini proses penerbangan layangan Lambaru.